Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Yah, tabi menyadi selalu tu baru kitai ba ensera enggau jerita tuai kitai nya ba ensera selampai ngian anak Bunsu Nabau tu kujung ke agi ba tusun ke empat menyadi. Nya alai ngarap kita anang ninggal ke ensera selampai ngian tu semampai nganti aku upload menyadi laban ensera selampai ngian tu aa enggai aku nyebut tumu. Ila meh kita nemu bekeni ku pejalai ensera tu. Ba tusun ketiga aku ngeleka kita ba sentang seduai dua nya duai apai iya iya nya Bunsu Nabau enggau Selampai Ngian ke udah datai ba menua orang di Gelong Batu Nakong nyingit nyingung nyimbal nerabang. Nya alai sepengudah ke datai dep endai dia deh indai tuai nya madah ngagai Bunsu Nabau. Nyadi menua kami tu menua Gelong nya alai ti duai deka niki tau lalu bai niki anak di wai. Kasih ka anak di nya engka iya lapar nya iya seruran nya ba. Laban bisi mega indu kami di menua tu ke bisi anak mit ke baru badu udah beranak mega. Engka iya ulih ditusu ke deba orang nya. Pia deka indai tuai nya bejaku ngagai tudah Bunsu Nabau tu tadi. Iya sapa tuai rumah kita ditu. Dini endu bilik tuai rumah ne. Pia ke Bunsu Nabau nanya indai tuai nya. Eh kami ditu tuai rumah tutung kami ditu. Nya alai bilik sida iya tetengah rumah panjai meh unggal wai. Tau lalu kin ke lagi. Nemu dih lagi dah. Bisi orang ke bukai ulih madah ke dih. Pia ku indai tuai nya madah ngagai tudah Bunsu Nabau. Niki meh Bunsu Nabau merap anak mit nya merap selampai ngian niti jalai pendai menyadi. Lalu maya nya mega selampai ngian lebuh ke datai di tengah jalai pendai menyadi dinga rerengik baru ga. Tudah selampai. Nyu nyabak tudah selampai niti jalai nya menyadi. Nya meh orang ke rumah panjai nyu ninga sabak anak mit ke niti jalai pendai. Nyu ngekal munyi sabak tudah selampai ngian. Nya meh singkang pejalai Bunsu Nabau. Singkang ke laju agi. Lebuh ke meda rumah panjai orang de Gelong. Nyu ngenung tudah menyadi meh iya ga pemanjai rumah panjai orang dia. Iya ga ukai nama nya menyadi deh. Rumah panjai nya endang segi beberita benama rumah panjai nya. Nya nya meh rumah panjai sida Kumang. Sida Lulong. Dia deh tudah Bunsu Nabau lalu ngelawa kaki tangga. Keba ujung tanju deka tengah menua, tengah rumah panjai. Tentu tu rumah panjai tu rumah. Pia deka ati iya menyadi. Niki tudah Bungsu Nabau tadi nya iya meda bisi apai tuai siku. Benung ba tanju. Nyadi pengawa apai tuai nya maya nya menyadi benung ngempuruka rutan engka iya udah nyembi rutan nya tadi mbi keliut ka debai tama keruai. Eh lalu lalu temuai. Lalu enggau lalu. Pia deka orang nya bejaku enggau iya. Au lalu metu enggau niki ba keba ku udah datai. Pia deka iya ga bejaku. Ngelawa apai tuai ke ngelalu ke iya nya. Nyadi dalam ati iya tentu metu tu rumah Tutong orang di menua Gelong. Pia deka dalam ati iya. Endang enda salah menyadi. Sagam ati Bunsu Nabau tu mega berantu laban Bunsu Nabau tu endang huh ti kita ninga ensera jerita ke bukai Bunsu Nabau mega ngembuan ajih iya empu. Nya alai tama mega iya keruai udah nya iya lalu ngelalu dilalu ka apai tuai nya ke bilik kin. Alu lalu ke bilik ngal lalu ke bilik. Nah ni bala adi ke bukai. Pia deka apai tuai nya nanya tudah Bunsu Nabau. Laban iya meda Bunsu Nabau bisi ngemai anak mit. Tentu mega bisi indai iya. Tentu mega lelaki nya bisi bini. Pia ku dalam runding. Nya mah tudah Bunsu Nabau lalu tama ke bilik menyadi lalu nuduk ke diri empu ba bilik besai. Tudah Tutong lalu ngambi utai ke ditunga mega endang sigi baka iya menyadi baku pinang insap endang sigi disedia ke iya. Nyadi Tutong lalu nanya ke pejalai tudah Bunsu Nabau. Nyu salah enda tanya ku Tunggal laban endang sigi patut mega ku nanya panjung ka ku ketuai kami ditu. Iya nama pejalai Dunggal. Ni bini Linang enggau tu anak dik Tunggal. Pia ke tudah Tutong nanya iya. Au tu anak aku enggau. Tang aku nyu terus terang madah keli ka malu-malu aku nyebut tang ngai nyadi enda disebut. Taja pen aku tumpai bebini unggal nya kena nyamai ku nyebut nya. Nyu ngenung tudah Tutong menyadi ninga lelaki nya madah ke empu empai bebini tang madah ke nya anak iya. Apo unggal bekeni ku di empai bebini tang nyudah bisi anak. Huh. Panjai cherita ai unggal nganti tua udah terenah maku madah ke semua utai. Nyadi pejalai aku tu endang segi ngiga orang ke ulih nusu ke anak aku tu. Nya tu peda de nya. Agi ngekang ngekal sabak tu. Pia ko tudah Bunsu Nabau bejako enggau Tutong. Nyadi Tutong endang segi aman menyadi iya beratika anak mit nya baka ke lapar. Apu pia ne unggal. Bisi unggal bisi kami serumah ditu bisi benung beranak mit. Engka sida nya ulih endur iya nusu. Pia ke Tutong menyadi sekira ke deka nulung tudah Bunsu Nabau. Tang dalam Tutong ka nulung menyadi iya nanya dulu. Nangi ke orang nya munsuh. Nangi ke nya orang sengapa endang enda deh kelala. Nya Tutong lalu nanya baru. Enggau. Ulih aku ka nemu sapa di unggal laban nadai ga salah bendar aku ke nanya nya laban kitai tu ka betulung pangan diri empu laban mayuh orang ke nyaru orang ke enda nyengenda enda nyengala tusah ga kami ditu lagi unggal pia ke tudah Tutong. Ninga Tutong ke bejaku munyi nya nya Bunsu Nabau lalu nyaut. Enggal, laban aku nemu mega ati di segi manah. Kita ditu mega orang ke manah, nemu ku enggal. Laban ku kala ninga cherita kita di menua Gelong. Pia ku Bunsu Nabau. Nyadi aku tu Nabau enggal nama aku. Lalu anak aku tu diberi aku nama nitihka jaku burung ke disebut Selampai Ngian. Kebuah iya disebut aku selampai ngian enggau tu meh kebuah agi peda di ke kena aku nyandik tu. Ha. Tu selampai ke ditemu aku lebuh maya aku ke ninga anak mit tu nyabak anyut ba ai. Danyut ke orang ngena entali ai lalu disertai ke orang ngena selampai tu. Nya aku enda nemu sapa enda empu selampai tu nya alai anak mit tu diberi aku selampai ngian nama iya. Pia mega ketegal ke udah dipadah ke burung. Nyu enda berasai enggau aku rembus ba menua kita nyu tetemu ke indai tuai siku. Nya ke ngemai ngagai menua kita kitu. Pia ke tudah Bunsu Nabau endang madah utai ke amat. Huh. Nya meh ninga nya munyi nya. Nya baru Tutong. Nguji. Megai anak mit nya. Ada deberap tudah Tutong kenu ko jerita menyadi anak mit nya. Nadai mega anak mit nya berubah ka badu nya ba. Nyu ngasuh nya balat agi rengik rerengik nya ba. Nyo. Nyu berumban Tutong nyua ngagai Bunsu Nabau baru. Huh. Anak mit nya tadi. Naram unggal. Enda lah ke nya enda ngetu nyabak lagi. Kestak kin ketua. Din bisi orang beranak mit. Pia ke tudah Tutong. Nya menyadi nyudah pandak kitai jerita. Datai duai da setak. Nya bisi orang ke beranak mit. Uji ke seduai mega ngasuh selampai ngian nusu ba tubuh orang nya. Nusu mega dua tiga kali nginsap peda temutah ga selampai ngian menyadi. No, baka ke enda masuk. Ngumba anak mit tu pia deh ku dalam ati tudah Tutong. Laban Tutong endang amat ka ka nulung dah. Nyu temutah ga anak mit nya, nya ke ngasuh anak mit nya lapar baru ga. Nya. Datai ba bilik siti orang ke bisi beranak mit ke ulih bisi tusu tubuh mega menyadi tumpil ke dia mega ngasuh ngerubing nginsap tusu nya mega temutah baru ga selampai ngian. Akai. Nya. Ukai ke menua meniga iku menyadi ke udah endur selampai ngian nusu. Tang bekenya bari bari. Nya. Temutah ba belama. Nyu pengujung dia nyu titi mega rumah panjai tama ba siku temutah tama ba siku temutah enda ulih ga selampai ngian nginsap tusu sida nya. Nyu ambis kengka indu ke beranak mit ke bisi ai tusu tubuh Endur tudah selampai ngian. Huh. Ke nguji nya tadi menyadi tang menadai siko ulih nusu ke iya. Nyu tusah ati tudah Tutong. Kelebih agi mega Bonsu Nabau mega tusah ati menyadi. Perut selampai ngian depeda nyu ngelempis. Nah. Lalu enda nusu. Apo kasih amat anak mit nya. Ke nadai daya tudah Bonsu Nabau menyadi. Nya Bunsu Nabau meda perut anak iya ke nyudah ngelempis nyu labuh ai mata tudah Bunsu Nabau menyadi. Endu. Iga denda kasih ka aku endu. Jauh udah pejalai tua. Nyu merinsa aku meda deh beketu. Nadai aku tu nemu ngidup ke dei enti di majak beketu. Anang ngasuh pejalai tua panjai endar endu. Ku enda ku nemu ngiga orang ke patut ngidup ke dei. Kasih ka aku. Pia deka sebana tudah Bunsu Nabau menyadi merap anak iya selampai ngian. Nya mih indai Tutong mega sinu amat meratika seduai dua nya menyanak. Ketegal anak mit nya kena nemu ngetu ngetu nya ba nyentuk ka apai iya Bunsu Nabau nya nadai daya, ku Agih. Ku gamal pendiau. Ai mata Bunsu Nabau menyadi enda alah tagang enda alah tekat iya. Nya nelai Selampai ngian baru mantai ke penyinu ati iya ngagai Selampai. Endu Selampai taja deh ukai anak aku ke bendar endu. Tang aku nguji ngidup ke deh. Aku nguji enggau naka ulih. Tang aku minta endu badu menyabak. Enda ku nakal meda ne nyabak beketu belama. Ku enda nemu baka ni ku ka nulung ka ngasuh adi badu beketu. Nya mah menyadi ketegal penyinu ati tudah Tutong enggau indai iya. Ninga sebana tudah Bunsu Nabau merap selampai ngian. Nya mah Tutong lalu tingat ke menyadi iya Kumang enggau Lulong ke dipanggau Libau. Semina dua iku indu nya aja ke bedau duji ke iya endur siku nya nusu. Nya. Nyu kia ke runding tudah Tutong menyadi. Huh. Raya ga tu menyadi cherita selampai ngian tu nyu datai ke Panggau Libau. Nya. Nya aku madah anang ninggal ke ensera tu menyadi. Huh. Nya alai tudah Tutong lalu bejako enggau indai iya. Indai. Pelaba aku uji adi dua iku nya padah ke kitai. Engka seduai ulih nusu ke selampai. Sinu deka meda, kasih ka meda. Ni nyu nadai utai dempa da da perut nya. Agi amanah amat anak mit tu ga burak ga bajik. Tang diatu peda nya nyu kurus. Pia ku tudah Tutong menyadi. Sigi amat laban selepai ngian. Endang ari iya ke dibuai nyentuk ke sehari tu menyadi endang sigi lalu bedau nusu. Nya nya utai ke nyadi. Ninga Tutong ke bejaku munyi nya, nya indai iya nyaut. Iya lapa medi enda ngangau. Lapa medi enda nesau ke deh. Nadai nya ditanya ke aku. Tu mensia tu ke ka didup ka. Ukai tu anak jelu nah anak mayau anak uduk didup kitai. Pia ku indai Tutong. Kangau ka seduai iya. Padah ka. Ngambi ke kitai nemu, ni nemu ulih nusu ba seduai iya. Pia ku indai Tutong. Nya alai ninggal kita dulu menyadi ba genteran ke siti tu. Nganti kitai nyambung iya. Mepa dulu ke menyadi. Terima kasih.